Running an ella a chur an áthas bhaointear na fionlanna ná nach míon teachtarachtaí scanlacha WhatsApp ag teacht as na ferganmh rialtais chuile seachtain faiba bhíon agrainn rovinnic sa bhaile an éireann. So, cén fág bhfuil an Ionlan an tír is áthasí domhan, buacht, dúrchanas, iargúltacht, ach freisin áthas. Beagnach gach bliain tá an tír seo ina bhfuil mise Erasmus Bhuiláthar bhór an lista I dúrscáthais an domhan. Díolíonn sé sin go bhfuil an áit seo áit mór ada imol na húrpa, mar cheann den na háiteanna is fearr domhan le bhean. Ach cad is bríle sin agus céir atá co-speisialta faoin áit seo. An gcéaddul síos tá cuairs oideachas den chéad sco acu sa tír seo. Níl má rá sin a chuirt, tá muid ag labhairt faoi cuairs oideachas atá sa chéad áit lista domhanda. Múnann siad scialna atá díreach an todhchaí de bhultaí an dara le bhéal an seo, mar shampla ríomhaireacht, cumarsáid, políocht. Mar sin, deirtear go bhfuil an tathrú ollscoile níos éascadómh agus an bogar isteach sa saol garbhíal chomá. Dar leis an air tuithíochtas in Ionlan Lee Anderson a bhí mé ag labhairt le níos luatha inniu. Tugann an cuairs oideachas seo scialna cruthacha, intileachta, co-oibrithe agus round fortíochta cibialta. Fuair mé an ráite sin an idirlín, actually. An nuas sin, bí na daoine anseo ag gabhaní ré le co-oibre lena chéile, le póirte ghlacha chun fiabhsú chun cibialta chur a bhain agus a gcuid oibre a dhéanamh ag gceart. Tá co-ananas antáhachtach anseo mar principal. An tríomh fá go bhfuil an tír seo co-sásta ná na cuairs rialtais atá acu anseo agus an bailach ina agriútear iad. Tá muinneann ag 8 fan géad de daimre na tíortha seo sna seirbhísí póilíní. Running an eile a chur an áthas bhaointear na fionlanna ná nach míon teachtarachtaí scanlacha WhatsApp ag teacht as na ferganmh rialtais chuile seachtain faiba bhíon agrainn rovinnic sa bhaile an éireann. An cathrú rud ná go bhfuil álaíocht le feiceáil ag nach áid sa tír seo. Anis ní TikTok dúir mé, ach tá mé an pictiúir deasú lecha agus ní éanann an tír sin an push seo cóideachar. Agus na fána sin tá taobh dúrchaid in scéal seo. In an nabhainn na fíorcha go bhfuil an leibhéal áthais co-ord sin tír seo, tá faib ullmhór acu leis an bhéinmharú. Feictear gur tír iontach é seo, ach chuir an aimseir masla bhearad láin sin na tíre. Tána feiceáil le statisticí na tíre. So más féidir marchdal tríd an dúrchas tá saol mór amach an siodeid. Ach, sin cosúla gachrod nach bhfuil. Cin á macro.